Babe ngazibini ezindabeni, molweni kuni apho ekhaya. Masijonge kaloku mzontsundu imozulu yethu ngokuhlwa nje, ngokunjalo kaloku nasekuhambeni kosuku phaya ngemini yangomso. Kodwa kokokuqala ngqa sijonge kaloku ingxelo yethu ke yemvula nomoya futhi ngokuhlwa kwanamhlanje. Zimvula ezingamandla kakhulu kuyo yonke nje ingingqi ekwimpuma yelomZantsi Afrika, ngamandla wena ozinze kwelaa phondo laphaya KwaZulu-Natal ngo-60% labantu bemvula kwakhona phaa ephondweni laseMpumalanga, amazantsi, eNelspruit, eMaputo, eMbambane, eDurban naphaya kwiindawo ezininzi ezifuthwa phaa koPretoria, Polokwane. Qhubekeke kusibekele futhi emva kwemini namhlanje eBloemfontein naphaya eLesotho, ngamandla phaya kumazantsi aKwaZulu-Natal kwakhona kwasekuseni ngomso. Futhi qhubekeke isembi le meko phaya eNelspruit kwakhona ngomso, Polokwane kwakhona isembi kakhulu laa meko ngokuhamba kwesithukulwa ngomso. Kanti laa mimoya ibhudla ngamandla phaya elunxwemeni KwaZulu-Natal, ePort St Johns kwakhona napho Port Elizabeth, kanti naseKapa Lodumo kuyabanda kakhulu imbukelo ngomso emva kwemini napha ko-Upington. Qhubekeke la maqondo obushushu wakho aphantsi ngokuhlwa kwanamhlanje. Kimberley namhlanje kubanda kakhulu ngalo kaloku iqanda, kanti kubanda impela phaya eBloemfontein ngo--2, kanti sembi kakhulu laa meko phaya eBethlehem ngo--3. Johannesburg sisibini, Pretoria kwakhona kuyabanda kakhulu phaya ngokuhlwa njengo-4, efana ke phofu napha koMafikeng eNorth West. Lephalale ngokuhlwa namhlanje sisibhozo, Polokwane ngo-2, kanti kuphole kamnandi naphaya eMusina ngo-9, efana ke phofu naphaya ePhalaborwa ngaso kaloku isithoba, kanti eMbombela ngu-7, Ermelo kubande impela phaya ngu-1, Ladysmith ngu-2, kanti Durban kwakhona ngu-12, efana ke phofu naphaya eRichards Bay lishumi nje nesibini, kanti Port St Johns ngu-13, kanti East London ngu-13 kwakhona. Sephole kamnandi xa bekubande impela phaya eKomani naseSada ngo-5, eRhafu sisithandathu, Port Elizabeth ngu-12, kanti eMakhanda kwakhona sisithoba. Oudtshoorn kwintshona yelizwe kwakhona kubanda mpela ngokuhlwa kwanamhlanje. Kanti ngomso emva komini imozulu yethu yenjenje: Johannesburg 15, Ermelo ngu-13, Polokwane 18, eLephalale phaya ngu-21, kanti Diara phaa kumpindi welizwe ngu-17, Kimberley 19, ngokugqibela Vryburg 18, Kapa Lodumo kwakhona nguye u-18. Xesha elimyoli.